Kiotagete utumanye asubwango mono abunda isi reke nambeye asesemi yao enoti isano na ibire inya isatu isano nemu ibire isatu isano na isatu isano na ibire eyemo elioto akire n'abasaki baito baikasuri nakubekora boti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yao ime Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Mbuya mwana wanu mwanchu morigiri on Ndizi TV andonsi ya soberete nandini mambingia atua semerimine nyasae na yugwanchire kwarorire imambi ya boniga yiri tsikoli ya Jumatano chitariki 15 umutenyino y'ikumi na rimwe mwaka w'igihumbi na mirongo ibiri na isatu ekero nyasae atororekaniri imambi ya boniga na hintu semerete buna nyasaye ukubokiribuya na ekero tetego chakari tikulia osegwa chakiri tikulia ekero kwenda sekebao kya gosoro bereti kosoka kuri nyumba mwao ochia sekebao kya gyo kwerigeria ekyagera Gusii nya kwerigeria nande goika oiterebigari omayakonyora kerio kobeka monwa ekero kwere na nyumba maragoba kwanyora na kwira nore nesagasaga osengwera nore na kende igo mwachumurete atoireri bageri gakogotura agothina putuna turaboka ngonyoruore kwenda asekebago buna kwabokire bono eharigani gosoka ende obe nyakwirigeria ekera bathena mominjorimi tangara moseraibu ekera moseraibu ni gakoganya birimo minjorimi aretire nande riorojeria makubwata riabwata inse kolendo mwachumuria andonsia soni ngokwarigania somuroberio Ensakia lituko lia Jumatano osoime yomoroberio tujaka monae nantokora monae asemambi ya boniga ina manga yandete gutosuguma imena isko ya Gusii kole ni gotokumotigero monene ekyagera tiyare ngiraisi kuboka nande onyore kuri moyo mpara boniga ba sirio bogima bwabo nonye mbaigwetirio gieri nonye mbaigweti bagoturwa osembari gotena bono boka elinde oso asekwa okeo kode nyasae Erogo tigire kwa bere moyo litikulelero igona akona kusudi na sababu yone tomotogi na kumwakira mbuya asemambi ya boniga usikwenda sensema ya Facebook abantu bano balikira na bwakire buya bwakorere kim lakini oyo oralirere tukunyara kumuligire na bwakire gosonyara go kumutura ni nanere bono ochira asigitabo Kenya mokami atairane linde ikiara ni tutura endoro kurendonsi nyasaye togotigira tuamathina tigaendere gotobokya na gototebina tigatobokya ntokore emirimo ya tari turabaya kurende nabwate sababu na eri chiburia ekoba litukuria rero mhoyo karate tokore mirimo yaye mbale baga netikulika lakini mbali get onyerora no oxygen ingebwate rigoriri nene ekero gwikirinya gitari okobekerwa MP ukurende kanyasa koire mbe yabusa tetumwakire mbye mono asemambi yabonia ngakikwabokire egena kigerenga geito asemambi ya boniga katotena bono tutomere uchumbe yao otena bona abo kirani gondo bereti gokora igana iga goseni go ntagete gokora ebintu byane bibere bitatu bali bakwenda sekebago bali barenga sekebago botuko baratena barwachikora arara na ino ntori kobeba kulina utararara bali barenga sekebago botuko to watena bono soai meyo moroberi uramaingi kere arafu tumagosko gojibosi no bali barasinze chamaiko na intoko watena bono namura yani chinse chie muraire ebere botuko kati gosembono bogo chigokya osemere mabane bana asemere bitoko watena bono chora Ndizi TV nero bwansu bomogusii ikyo karangire kikyo koro mwanchubore no kole SMS yao wetira senambe ya 0792192834 ototomere uchumbe yao totena bono bwakire na kyoro bereti tukoli yao ototebinga kyoro chense ya Kenya egendere kosuka go chibosio kerotoroje na ekyombekeri kya okorenga ligoli lya maguta
bono nkia rete to mweso musinini ikiara nkia mendete rigoria maguta buna bakenya bange bagutwara ubwobekere ikuraga chitariki 14 paka chitariki 15 kurinde bono ndo mweso no roro asinini ikiagera mbamendete rigoria maguta nonye riorochi roro igoro ya maguta ayo ase ense yaito ya Kenya. Ayonsi totomere uchumbe yao asinsemo ya mitandao tonyore Facebook Ndizi TV News Digital asinsemo ya YouTube ni kutokana Ndizi TV News asinsemere website tonyore www.ndizitv.net ikarotoro asijinsemero nkebere nainye weekendima mwakomogima watobwati kwetera senseme ye website bayo nyorana enambe ira seskini yora bose bari banjeta sensemo omtandao WhatsApp enambe ineroro nabotorikira uchumbe ogo chat naintwe kwetera se enambe ikorna ego mwachibo na korya ndi asemambi yaboniga ekarongo tebina bonu na botambe Joshua uta nerentera bayaito ekwene kinumuroberi oyo ogo cheira senjira yoboikiranu asemambi yaboniga Bwakire byo mwancho murigereria asentunda yende tukorea rero togotenganya sangambi yamana atwancheire tumiranira sembeo bwakire Dorcas koruga igandizi TV gukwanire nka bwakira ndonse ase otorigeretie korwa ase egetaseni kyandizi TV nabo bwansubo mogusi asorogongorwa gusi mwancho murige no yo Ensakia mambi yabono okwarigania tunyayo chaka ase obwamo tunyayo chaka ase ribwa erimona tutatige onde bwensi maiga ne chingaki to ndete kwenekiwa kwembure nyinga se ensitu ya Kenya chingaki abakenya boigo bawegendere ko boli gwanga bateme kwerenda kurasa makongwali agocha anembura mumaite nonye na mali bana manga gocha aichura nembure yegendrete gotwa ase ensitu ya Kenya ego mwancho muri kwarigani ke mashabiki ito koruchinsemo chonsi cha Gusii chinsemo cha ensitu ya Kenya Afrika ya mocho na boigo ase chinsemo chonsi chense chingongonye chense kubarigani kigima ase mambi ya lero itukoneria Jumatano lituko tubwate litukolie chisemi nabo igo amangana amanga turacho kwana se tukolia regongo kotinga karibu kigima tobasa komacha tobasa gosuka umuriro bwensakia emambi yabono tosangase enchirerenge engi yakigima tumanya nie nararia ya agendreta sensito ya Kenya nararia ya arachiko kolekana gosase orogongoro Afrika nararia ya agendreta sensengima tobasa gotikara maiga igo boka mapema ebange goseroberie oikaranso ikonyora macha amoliro igonya gosiba nitunyale gosanga amange nalie kerono nyana kero gosoka gochipara kwa manyani nkigendrete ase ense yao nkigendrete ase nonye ni county yao chikaunti bere chetu cha Nyamira mona Kisii tokubareganya kikima ase umuro Ensakia mambi yabono tunyale gokwanera amange ase intu ase intutwe kabanyene ekyagera county yanene ya Kisii yaberige ko twara ebintu bibitariko gokya mwanyabantanene ase okurigereringa oborendi bwakenire sana ase county ya Kisii torochenga abantu babaire bagoitwa ebintu by'abantu babire bikoibwa chinyomba chikobunwa negentoranya no rayibwe county ya Kisii mugavana Simbarati abaire kako kikire nabo igo abarayi bonsi narochenga bagikeire engane yoyoborendi anatinsamo chiri cyabonchari torochenga abantu bagikiriye ngane yusana torocha matuka maiga nga ababegumbale baitetwe chinsemo chiri cyabonchari kolanga mba irete ko chinsemecho kolende negasi abanyanyimbo bayire bono baene kinga gokora bale ogotinye kuborende ase ensemo yabonchari no rogongo rwansi rwagusii negento mwanchu murigera atokobolenga andake tigango toteme kobeka omorembe gosegotinya oborendi tutweka abanyane ekiaga to manyanga nyagete nero ogosumbwa abakenya nyagete nero ogosumbwa tabancha abo igo kwamanya gwekireria ekera abasigari bakorigi tigagote totema twasibuka nari okaga to kumanya mambi gose nayo gocherwa twasibuka to twarobosibore erine njera ya moyo kwerenda gose yokorenda ebinyoro byeito gomwancho bari kwarigani kigima tonyale ko sanga ase obwamo amanga yubono tubegeta SMS to ya yoko kumanyia ayaragendrete emambi yabono to basa komocha amashabike ito koruchinsa mochiricha anot mogirango kokoro arigani kigima
gotenga soime aso omoroberio South Mogirango yaito bonsi gotenga karibu to ame aso omoroberio antwanya marambe nimete n'abantu bano betumire babegete emeroberio yabo kegima emesi dimete abantu chisa machiringo simeka bare emesi sana saina limo goso emesi memwaburuga Ensakia taraka itararura kegima igonkubatenga karibu aso omoroberio bwensakia mambi yabono tonyale gusangasa amange nabo igo mwanchu onda kasokire nabo tobwati wetera senchera ye mitandao aso tonyora aso mutandao lyo Facebook ubuna Ndizi TV News Digital nabo igo ko wikasa semeri ya YouTube tonyore ubuna Ndizi TV News nyalo usangamo na intwe ya mase yamo nabo igo ntore ase omutandao monene umanyekene bune website tonyore ubuna www.ndizitv.net www.ndizitv.net nyalo usangamo na intwe chinsa chonsi chinsa ameronge ebere nenye ase eiki ya ibwata matuko atano nabere ntoliko mocha merobere yonsi nawe igo ase screen yao enamba nere kunyawoncho kanagabu tuma SMS yao nyale gotumanya angaki kwa bokire ngoso ya somoroberio emambi yabono inginamba ige 0792192834 inere namba yetu ye studio tutomere uchumbe yao unyale goto kwani nabo igona natumanya ngambi yoromete omwanchu muri buna botame kotenga ekere tu amanyire ngambi yogendrete na oino mogo koito ekegeranto bachareti buna inwe amashabiki ito kerari tuko igoto basako moja ko otoma SMS yao otoma ujumbe yao kotumanya ngano tere ase obwamo ikiagera nto ikango ikatora sense meri yende ya check twanyara ko batambua ase nchera ya bene kigima igo mwancho muri nko koganeria litukori yabo igo tonyare gosanga ase ensemeyega Ensakia emambi yabono biyazano mwancho muri on Ndizi TV gentege tanga ntokora karabu nomoroberi Ensakia bono mambia no kura gotura tumakote bia manga rende dokorekana ime na isiku ya kusutara boka toko ya manya korende boka so ime yumurubiri Ensakia bono mabiga mashabiki to ons bia semwabeta awajarizi ruango gato boka so ime yumurubiri Honorable Julius Yomosomba Enoch Mochere Joshua Mbuya Tirimba agene ndigisemba kurujinsa majiri ya diaspora nimetena mumecha janda ni ya nyumba ndubate mbusurengi ya Edwin Omwenga na K onara korokuna K Mandera alia K News Mandera Badina Roberto Mokwana bagoteina mbono nani sao tobwate engineer Vincent Maina ina bare mashabiki ya dokura tura to badina bono so ime yumurubiri kya to tabatureti etore kwani ntutueka rantu tutue kwani ntutueka ezakete moso ime yumurubiri kyani to koretera magaseti to badina ali agendrete asorongoro iturwa Gusii to badina mpaka ni kipago cha studio zetu liarero ngobono boka so ime yumurubiri mwanju murira ningigeragere origereria Ndizi TV ne robwansomo Gusii ekentege tangani intundo adetina matabinto to bwate mpita to bioga eto bwato ko educate no ko inform no kumanyitu na ingigia koreka ndo mwanju moda to akote bina ingigia mekande to educate na kumanya na raliali akorekanire as chinsemo awo into mpita to bioga to katwa ko mwanju moria ekiagera ekeroto akote bina bono so ime yumuru kwara mayanga kiensere na kibwa kire ingigia kokorekana sito tebanza moyuborendi taribo njari okakorenda sorongoro ito rwa Gusii Nyamira Kisii aba teneri beto abanyanyimbo tobwate byombe aho bono byoboreni tema ngokorie na kyoro gongo rwa Gusii rokororigerirwa ntoirana gochasa matuko ari amagega ekiatu sikwira no roni gebinto bira turubane iga mashabiki tonse biba engineer Vincent Maina Kemso Motangi korwa senzema ya Nyangongo Vincent Maina korwa senzemeri ya Bosanza BH na ekiombe kia nyomeka serabere burubu bagotoka alia asensema ya basi central na rebunge ya basi na ino na baliga ni mwenzi karamokora uno mnyakiro ino Keva Momanyi Kirisi ya roko rwa sisema ya raganga nimetena wasoire me yomoroberio ngoikoronte bino moswa mongino yo manaro sere diukorwa sensemeyo puna otakire gotuba enjera ninge kugera abanyakinyiro bako moseli na yaya bwangire kwigwera engwana yabagambi asensemeyo Kirisi ya rogo muna kwarenganga abunkwaro jeringane elyo ekaroligo korekana asensemeyo ayonsi tujugo yakwana asiribo erimo korende ne chinga kitoko gotura nindo jina Richard Ayoto obokire osoire meyo morobere Evans Mokwa na ye obokire osoire meyo morobere amashabiki aito onzi yo morobere Ensakia etoko bariga nikiandage ikomi asomorobere Ensakia kyagera ninimo wakogera twaboka bono mambia twachaga ntoba togweatia umaite sometimes abakonyoro umuntu ogweatia ebiega ndo atana witiganya gweatia yaya ekarotoko bondi pamoja ni gotoko so atwa nyasimi
nyasimi kurwa Sensemeri ya Nyanjo umekuwa muda sana utudanya gukuigwa rero ninde gware gora hombiga uratome SMS yao asimambi yaboniga abasa embali bali bakora ose bali bakora asigasi Sensemo ya taxi muzongali ndobwata Sensemo ya kopiri abuna sama kopiri ali angena Sonic Hotel no post na best ready ali bali makore mirimali tokoranywana buyemone kana magontebuna imogotengera umuroberi umamagosike bakeno na bali bako base taxi yabosongalia ase roundabout ya capital abono roundabout ya capital abonsakawa mukorawa bara ibaino barabo nimete na Josephat Ngwenyi kotoka arabo buyemono ekromo chorete kurire Ndizi TV ne robwansumo Gusii haba bari barase chinga bagotobwati asemambi yaboniga abaiboli na abana bari barase chinga etoko bakirambi mona kromo chora Ndizi TV ne robwansumo Gusii asemambi yaboniga yentege tanga tetro abakirambi ye kromo chora Ndizi TV kyagara emerobrito nemia egotena Ndizi TV ni gotwe bangete asemerobri ekwene kibina yagweta teini yagosemiri mnabona bari baroche obode minobonda na mindu limamanyire tuko liyo kera osimara kwa mwaro jena aliko baige ligoro je binto awo ndubwate sabali yo bonjoreri eyo kotote bigoro yo bonjoreri boito ndubwate amangana yemisa yuna mangana ikatore ndubwate amangana mahange ndubwate mangana abantu besa bato mbareketa na Josephat amisi ndubwate abali bakwana sikanza je Pentecosto ndubwate diboni asanyo yo koleta mangana ya egesinga akiamasin waba me Roberto bwate ne menge ndubwate bochenu okomenya buyake bochenu gokoretwa na Evrenio Sero abun ingati yaharie toko ndubwate amange ima asigotoseni kya Ndizi TV ngote na togosuka akerora skini oreterwa mangire tukurero etubwate Sensemeri yekingese gito kya masomo litokana ngonya na tona bageni gorwa ase Gisemo awo ndubwate abagorwa ase Sidicom ndubwate abagorwa ase Sensemo ya Yara ndubwate abagorwa ase Enokem bachikoto somia mange aneko tochigori igoro yeliraba goikabara agekora gense yemo nenusuna bago ikega chakire mapima turago some mwanjumbo na liraba soil heritage nakitochiko kwana liraba ndiri kurwara nditokorano gosimeke binto kwanyana biarwali neliraba lirwalete gosene binte biarwara kwasimeka ayonsi abagani baitongo sobare ase studio ase mambi yaboniga tochiko yakwana amange ekatochiko twara daktari Enoch kurwa Sensemeri ya Enokom abagani bande tochiko twara kurwa Sensemo ya Sidicom na abande tochiko twara kurwa Sensemo ya Yara turigena kibaramana baraba tutebigoro ya liraba ase orgongoro turwa Gusii ngitokora irinde tonyore rigesa lirebuya gochibosi tunyana na Eric Mainya kurwa Sensemeri ya Yara East Africa Limited ndojonyana na Josiah Mbaka kurwa Sensemeri ya Sidicom nagotebi na daktari Enoch Monda ngojara se studio ine mo director we Enokem Agrovet Limited patotebi amange anekato jokwa na igoro yobu yabweliraba tumana ndirira bali arwalire ayonsi eko yaragirense ya monenusu yabona mambya kolende kabeime yumuroberio bwensake Mwancho modia tumanyanga na utora sobu ama uwetira se nambira se screen 0792192834 idunya utuma SMS yao kutumanyanga na utore ase obuamo beti korkia mwasi ora kirire ama tukabira tuiga maitenga bono kwa bokire tuma SMS yao nabigo mwancho modia abantu bonsi babo eno kumochere ngotenga so imeyo morobiro nabigo tumanyanga na utore ase nchirere eyo buamo kigima nabigo nabako so Sensemo yumtandao o Facebook wa sote mna Ndizi TV News Digital idunyale usangana into nabo comment ogoshia nabo igo onabo okolika mangana abira tatawabu agero washe mwanchu murigiri okumanya abantu bonsinga Ensakia negendrete keto kwana mangana ai maiga gose ketoko kumanyaye uno mwanchu murigiri atomanye na bali bande abatamanyete ige kerogoshe ige kocha yababu yatuligotigara tuligotiga abantu maiga oko moko genda motwe ase eribwa erimo nabo iga Sensemeri ya YouTube tobwate wetera Ndizi TV News etunyale gosanga amange entrochenga agento kyabete chinsemo chiri charaganga Brighton negento na
kometi sana ekero mongino riwe omongino mogotu kabisa ba aira ne tukupaka sobo bono ntomaiti nga sobo ga gasachiete abaiboli baye mbakaro echinyomba nchikaro ngagiago chikobera na abana baye igakwanda na barabu egento andake kumisana turamena abana baye maite muno mongino monne gona abana baye na banne mpaka batirwo mare amboremo turamena bono nere gento agogera oseri une para lakini ne karanje bare ye anyitige bunere egenda oseri unogo para no tosikaba gambe kina kikirete na roje mono ekaro bari kweto banyate bakubata mangana yo roboti ronyatero kwariganirwa na dimpo ni asanya rokaretu go justole na bonali ya kama nabatora nyina mangana bantu mete Gusii amajorokana na epara ni bwate libere iko gine ina mangana yichindeme libere ligari gocha no gokiana kwa endimero amalimo kolengana mongino yoiga era akore masimeke chinsianga lakini abanyakinyo batete para bagotambuka kurwa ensemo yende gocha gose kuraganga gochi mirambo baenda mugumo lakini mongino yatata yitine gento kyo gochana nona bo kolengana bamenye bensemeri mbanchira netinga ki aye oyo ndaru magorabire na oyo igarwa magorabire bono korokana oyere taranchira na magorayo ayabire akwaina na lakini garto kuborani mongino yere tari gweta ibara y'abantu bande baroseti ngwetare na kingote na igento kyo goichani asokora mongino obwe emyaka menge sana emyaka wetani na etani 70 ya sekara kumurigereria no mongino mogotu bataka bachukuro ni igo bono na abana bayerenga yatete baite konye atari ko rwe pare ne rubiya ari guikaransa una bamwete chinga kenda arengereri ali yaringe bujaba arengereria anchirane bamwe chingaki bamwete myaka 15 mate bagarona re batete na niga atari kuigwira baga atari kuigwira ibono ochire maminja na atari kuigwira kirauni maite kuigwira kirauni mwanju mureria lakini ndebono tetora na ngaki eseme ojikoba mbatu bwateri bar bateno mongino na jeto sta jetiga banyakinyoro baga jetigo lakini ndende tari era biye ko mongino yo bwate mbugune yo embo yinere Gusii imedena bono Joseph Moko dirende na chato iraria sensemo ya ine igombuya atotebire na mbuya gotijari ikoli meta abantu mbali na otetina abantu barotagetina noane likoli ribe lakini manyana umwana ngo somali agore igari inga yako yetita ko yiruki tika kabo mongwana endemero ya keire lakini iga asugo DJ bara endemere ne agokonye kabo mongwana na ato jago seri uno mongno ya sere digwe igoro abo sokusana oro ito tebena abana ngaibaka abana baemba nyomete kurwasigeti bono koma kuguna korera ya no seriwe na makobiara ni gasere digumuna igoro yebara na bono mama yani ase mwana yaga sogete yani bono maiteneri ngana gete dio bosoku lakini tari mongiro ibie ko bwate mbubune yo abantu na bange eba bagaka ebeno na abantu endemero abantu na bange babwate endemero yagere abantu batwarire obokabara ya maitende mere na kingo machotena siri yo katua etu yo kana ekro kwa kule kotimedina egoseko 4x6 nero yok ubona bubore mobaite uibone tin diska ense 4x6 nande kokokora bantu basimeka matoke oseba kore bintu bine ngone yo to babangwana Teto tika mangana mange igoro yende mero ikere ndimine yairere mpaka abantu bakure na gochomo ngino iba mosereti lakini abantu bande yairere mpaka basiro ngmabwabo kubwatikana nende mero nigento kyo goichane mwancho morigereria igotika twabwatirana na serikali kwene kinga bintu biri gotokonya no nintwe twanchire serikali yakora twanyari baga igo bono nigento kyo goichane abo mwancho bari gotenga esse osa soro gongo rwa gusindoro chinga ambale bense meri ya ogembo gari babete bako tagorirwa ebioski byabo egento kyo goichane kero kuboka mambi kwanyoranga aganto kalio osemereti akaduka kalio semereti gosena kabiashara kali kao kasali igwe igwo konyoro kukuwa moyo kiagera nga uchumi yakongire asite yugo tamera sai one ya nyalikana nga ka usikika wose ka biashara na matoko ko ni monto itire ni gento gego sari enkoro yo monto sana egento kyogo ichane ogembo yarenge bore yaringa sense mo ya sameta subcounty ya sameta bon ni gento itumbe bunge yabo basi ni gento kyogo ichane mwancho murigere abono none serikane bante ko ikora chinkwana na abantu ababegete konye nebyo ebyo skibire para tebatume amatukali nkora aseri chiko abekire nga
onko igore notice ama tukari ko nganya chorus nyoko nganya ali babwente bacha bakorusio lakini kero gocheruga negento kego itamoyo negento konyora nga nona sokorara turi konyara neba ne byasara ubegete bike ebinko ngo kwabire sabuni ko kwabire obosi kwaragira negento ege kongusana igotike serikali yarigereria ebintu ebiga asobo imemono lakini nandori kegero korigereria nenseme history kwaretire ya nseme ya sameta bado abro nobody mobado igona kito tena amale mna bwate shida igero ko mugano yo Julia nero yoretete nabokorana hade tena oyo omonyene oborimo nigo basinyaine ni landlord usomonyene nabo bono igo kumana amangana na roro igo pado nendemero ekoreta eshida ase ensemeyo igo twathena Gusii endemero yaro rekebwa tobokongo bonene ase enseme ya sameta bono ige bintu ne binge inendemero bado bonde torena ngakiende mere metende mna tena yagerere no Gusii sukweta nabonyana bado abantu bari bataratugutu abantu bari batarainiwa tote okwene una kuya bari basirire emyaka 3 emyaka 5 ntoro jiso tumugirango ali munginaro obeire mocheri engendu for 5 good years asinge njiyendemero bakubona ne company ya mali asina to ndalia nyabyuto monto naro taratu kaboniga esali yo kungusanana kwa mangana ya mali go sendemero yono wede binte inabiri bibwate kidonda asorogongo rwa gusikole na yonsi bono rende inturende bono ngitura kore bono rende kinene tikatobe abangwana naro chumuraibwense Dr. William Mtona mwarganidie umuraibwense ya Romani Klaus Yohannes Klaus Yohannes no arense ya Kenya korwa sense ya Romani mede Romania ekorwa abare korwa sense meli ya Europe iswane korwa Romania is a country from the continent ya Europe nabo igontwaro chengamba begete ase okoigwana kugosira kwerire asensemo ya climate boigo asensemeri iyo kobeka morembe gosogotinyo morembe nabo igoko kwanera igoro ngakibago bagochikwene kinga obonchoreri asegati yechinse chiga ibere inga kibogo chigotingiwa asensemeri ya trade nabo igona tetenga ebagochikwene kinga obwamate wense ya Kenya nense ya Romania ngogendera bore nabo igogotingirwa kabisa ngono wala sense ya Kenya ari asitaro ya mangana ya matukatato kerwa chikubatano bwa matobu ya nense ya Kenya amo nense ya Romania ikurwa se continent ya Europe mete to bazi continent to bate North America to bate chigati continent Asia to bate Africa wono go buguro kubata na akoendrete kwene kiwa sense ito ya Kenya boigo torjo musubati an njeri oliobwata mangana controversy ya mangana ya maguta neso gadiri tukregoro akaikase kambero gia Mombasa agakwana igorona ki abatojad na nyara kago jandu sana adebuna karusigwa so bisiketa gadebu to enda keta kabigwe galime akairwa sigede adebuna kwane kene gose togokore adete na bete tojad sana barenge no mwakiri oye kirifo mbetali adena amangana na makongsa na ndaga dena magutaya bago kana talia yane na yane bona dokumentina nani anaongea ukweli ani ogatebe kene ngenya botso dodi ogatebe kene gose nabantu bande ba ukwane kene ekarotoro che Kenya ebwata mangana makong igoro ya maguta ayo abwateri igoriri igoro mono no nyatika debe seri ndi lakini konya aba Kenya bado maguta naendete gotumisa buna aba Kenya esalieri igori elio lia maguta ritali friendly ochia somo Kenya ondebwens abo mwana abo monto manene abe oyo tari kogora kende oyo kogora kende igo bado lakini moswati na erete sana ngadana ngakyanya aritika ko yaitira bono ntoroji Kenya dime dina ngaki ndwara no muraibu wa mabwasimiro moja wani Kenya Raila Odinga kagote abuna bwangoiga ngwasio liare amangana ayo arengede asenseme yamoto ko nda ayina aragendere to manchumo lia sense ito ya Kenya bono medina ne Kenya tore to medina kise chinde nyabwata medese ko na sense chinde ani yo Australia Singapore and Dubai aboko nyananda mangana na ro makong kubwai otena gakina go jinsi ito ya Kenya kodo majumo ne okoremelia torena ki egosuka togosuka go jibuska ndo tutomera ujumbe ya majumo ria semambia boniga ende tumaye gosuka go jibuska so matora ngo karatora sensema ya check ya semambia mo kunto tara sorro Dorcas na Joshua no majumo ria nganje ngoire asa yebiro asemambi ya boniga kodo nyana otena ke koragense ya monenu su ya bono mambia bageni baitungu kabara se studio kero tukara to jugo kwana mangana asoir herit
yani toro na rira barito mbosera kiribwate ngakirire ndire hafya ngiako gara rira ba ya twara afya yani ya sarika akarbo semeke binto mbikoba igo daktari enokum monda ngochara sidu kurwa senza meli ya Enokem Agrovet Limited ntubwate abande abagene baito yo Makori kurwa senzemo ya Sidiko yo ngurwa senzemo ya Yara nere baje batoereze na kitora arelira baringa kitoko lirenda ayonsi ne kurara girense ya monenusu ya bonon kunne tianda kwera se yebiro ayebira se mambi ya boniga nirina you only lose when you give up yani ni gora asiri oboroso gete gosegento gete kerigwata gete gokora ekerogo kwa omoyo igo isoko kwa omoyo mwanju moreria to wachieve gento kerigwata gete goika no mwana gosoma aisego kwa omoyo ta goikera gento keri igo egento kya wana mante to tena to kwa omoyo you only lose when you give up yani ni gogo sirie gento gete ekerogwa kure omoyo igo go tena to kwa omoyo as long as you try yani ekero as long as you okora omoki na gotema igego igongo skore gojibosio you have a chance of winning yani no bwaderi baga lioko obomobui igente tagena de umanju morina ni gogo siri endoto yao ose ni gogo siri oboroso bwao ekero gokwa omoyo lakini koko bana ngotemore no bwaderi baga liokoba omobui igono moyo ngokwana kabo omobui to bana no eno tisona tete na tuabeire ababui ekaro kubada na shetani kwamba tajirenze kwa beire umubui mahande manyana monto tayo asense inze yerioba ole perfect ige mistake na boko kora a mistake no one is self sufficient kiro monto na bako kora a mistake but uiko ekaro kwa kora mistake uiko ba encouraged uiko tuare ogosemeria umayego sukago sibosio etwensi mwanya bantu lakini manyana mobwa okoba mwanya bantu no tongire koba unique and despite emechande menge elitoko nyora manyabuna mambia uikebe ngia kobwarero asumo nubeka nyamaro adana your tomorrow will be greater than today will be better than today iko ninge ngende tanto kirokora tigago kwa moyo ekero tari kwa moyo tema try kero watemire manyana no waderibaga liokobo mubui asekende gyonso okora nande manyana aye mwanya bantu toli perfect ebyonso gokora oteme ebindo ogunse ogororoke nande oskio jibosio nande manyana kiro mondo gokorare mistake but be encouraged tati aye mwanya bantu oskio jibosio nande nore unique neba emechanderi yonso gwetera manyana mambi nibokibuya kubwa lero bantu no chaire rero wakoreirwo masiereri wakoreirwo gete no manyana no ena maseni aliokonyora kwagere muntu tatari kurara mobiso tari kurara igo manyana kyogotema endebogo kiere mambia asenjera erendonge lakini manyana to kwomoyo no ene biasara kiro manju moreria tego kwomoyo no ene gasi yao ngo yumba yumbere to kwomoyo no ene nyomo yao yasarigire to kwomoyo no nyena abantu bago chaire to kwomoyo mambia mboki buya maitongo kabara batana nyomba nchayo mboka abuna semenu eribono yeke gusika bizana nyombe chaire bama etebuna muntu yo tare kogoro yase bibilia tena ki ligena lili angetwe na libono liabeire eliekon ayonsi na yebiro asemambia bone abuna tiga twetome nantumanyena etorusyo to kwomoyo oisoko kwomoyo ebinto bya ebigo sareka pi umwanju muriria ayo na yebiro asemambi yaboni umwanju muriria mna twatibwa kurase biro nga to basa gukwa moyo twara kolemereria na boigo gwesukuma gwechimotwe ekyagera abange mbali bago kurutama na erindo kwa moyo kolende simama bokongu yani tenera bokongu onyare kogendera gwechimotwe nari uko basokia ababisa bali bagokanetie okwa moyo amwanchu buli nganchire nko ira sense mo ya check tumanya ngambara bibali tona bwa sense mo yensakia emambi ya bono ngoho ira go ika sense meri ya Facebook asendo Ritunda Green from Karen Nairobi Kenya niko ndani asante sana Dominic Ondari bwakire buyensa ketemo bwakire byakigima ende merotiga ebe no
endemero tiga ebe no obongo nechisemi ichiomonto teba oboremo amaraba aitire abange gochia chimbera atenga endemero tiga ebe obongo nechisemi chiomonto nteba endemero amaraba aitire abange gochia chimbera awataba korwa sone katuko ndani. Stay blessed, asante sana. Ocharo William watching from Kisii, asante sana. Grace Ongwenya watching live from Kijauri Nyansiongo. Wapi Fred Mosima, Enoch Osoro, Ediva Yeskimu Umwana Morabera, Gladys Yongoko, Elda Samuel Onyego, DJ Steven Oendo, Zakari Moginda, and Muzazi ya Nyamache, Wilson Super Susan Mirambo na Lilian Kerry. Na boyo Kirandi Dennis watching live from Nakuru City, asante sana. Omochokoro Morata Korwa Rio City Massive pamoja, asante sana. Kemi Sophie Motange taba, good morning my team there. Good morning too. It's another day Nyasaya tuanchiri tuaroredi tukoriarero. Yes, winners never quit. Wishing mashabiki what a lovely day ahead bila kumsahau my daughter Joy Enoch Mochere korwa Isebania Boda korwa Nyankongo Junction, getting you loud and clear, asante sana. Teresa Mbogo watching live from Saudi, tuko ndani hadi mwisho, asante sana. Mwashabiki ito Dolphin Morauta always tuned in as usual. Good morning Brighton, Dorcas and Joshua, we are all blessed again today with another new gift of life. Thank God and let us make something good today. May I wish my family my parents, my friends, fans of Ndizi TV, wherever they are watching from, without forgetting my enemies behind, to have a fantastic day. I am imeyo Ensakia until the end. Asante sana Dolphin Mora atabaka aba bisaba yako baganelianga litukori yari amasesenie abigo motenyo monda tenga getting you loud and clear from hoteli ya Buga, tuko pamoja hadi tamati, asante sana. Victor Monda takorwa Nairobi West Aiga tinanyako mocha pigo ika ariabo mondo mwa mochage family bategerete buya kabisa hadi tamati na mama Agnes Miyenda, Daddy Richard Miyenda, my sis Hailin Linet Nyanchama dochina bange nabo igauta kirbo pande mashabiki onsipi baso imeyo morobiro buna botambe hadi tamati, asante sana Victor Omondo. Chris Angwenye watching live from Kijauri Nyansongo, wapi Freddy Mosima, Enoch Osoro, Diva Yeskim, okay, asante sana. Nabo Kirandi Dennis watching live from Nakuru City, asante sana. Richard Green from Nairobi Kenya nikondani, asante sana. Ocharo William watching from Sensi, asante sana. Charles Luanga Omwalimu Charles Luanga Ogato korwa Kenguso salam nikondani ndani ya show with my wife Jacqueline Kwamboka pamoja, asante sana. Kennedy Gisemba na otore Blessed Joshua Dorcas na Brighton, asante sana. Kennedy Gisemba kochisa mochiri cha diaspora Wiyazana Ken Gisemba oinomyakiro itukorwa semo ya diaspora nane ntoraka kura tokuruzi unyakiro mbiemono ekerore ime yumurubiri okwenekuna wasoire amo naintwe se mambia boniga nere Dorcas azoma area Dominic Ondari ni garo yana bwakire buya Ensakia team endemero tiga ebe obongo nechisemi chiomonto amine timuna endemero yetokorwanira tiga ebe obongo bwomonto nechisemi chiaye Ikiaga karoko matekara minedina obongo nechisemi nina naboko somo tware chisemi onyore nibo ogore ndemero eliotagete eliokonya koura abantu isika nane komachitokora na obotaka na oboko machikogera abantu banya gosukichi mbebe koma konyora ebasuere bwato bona bako tena bona suki geriga kwanyora gokora na mole igoyo nero lengena Dominic Ondara dana na ondemero tiga ebe no bongo nechisemi chiomonto tebo bolemo na maraba aitire abange goja chimbera no ari kuronsema ya sunega de bano ara munaintwe asemambi yabone atatu bwatiti asenjera ya bene asemambi yabano Maraba reto ko basumuro benidoje Richard Mangi adena kurunyeli Richard Mangi no ari meyomoro ben biyamana kurase county ya Nyeri Wilfred Nyaringiti adena watching live from Bahrain akona sisi Faith Gasara adena watching live from Eldoret niko ndani jinde njaso momochokoro omora kururio siri massive pamoja, asante sana.
na reyende gaiga na ya Ocharo William Korusensi bakona sisi Charles Ruanga umwalimu Charles Ruanga ugatoko rukenguso salam niko ndani hadi tamati. Richard Oyoto kutoka Zerena Malindi Kilifi County niko ndani. Asante sana tena niko Dasa. Asante sana naongea Kigrivi hapa adhano alime yomoro mbuya mwana asubani mandete koba ime yomoro belyo asemambi yabani babotera mugusu Joshua Mbuya atirimba amana abande abange bali mu asoire ime yomoro mandete tutuma chichumbe cheino asemambi yabone chitume indwe gasito no chisoma asemambi yaboniga Nindo General then John Kimola then morning Brighton and Dorcas watching and enjoying the show. Thanks for the good work you are doing. Hi to my brother and Ndizi TV CEO David Kimoli. Asante sana John Kimoli awade abano tukwaniri na awade ana maiga moikere esio ya Ndizi TV David Kimoli kuruwale asijinzemo jia ngumbu kabisa igo asesio otegerete kwa irwa maiga na John Kimoli oyo nere momuromi norende otebiri na bono ugukwani bono nae John David Kimoli bono John otumire David bono nae tumira ngo John ya maiga mate ye kwanya bwadire kyande gekomi asemambi ya aboniga. Asante sana asemambi ya aboniga mane tutubwatia nando manju bone bado nabuto tumira uchumbe watu tebina Ensakia ngakimotagete ngakioroje ngayinga kyotete do skebosio ngakyotagete naye kwara rwebirenge to wekwera manju bone mendo medina nanu kota korwa tena yaya Brighton mwara koraiga ndu bado ndu arigane tie kerengere likiago ikiagara tu arabeire miaka iga tu asukire miaka asomoro biru Ensakia na boto tena yaya mwara koraiga na boko nyona ya bwene lakini nyori nali tuko kila matuko toroberetie Jumatano siasa na magendero Jumaine twaswansema ya afya twatakora twara afya erengia nitukire garantwara jega aliase ward yibino abantu mbarigereti na kimirobire kobekwa asokurwani uburwere bwescal diabetes ndwaro jaba wasiri bwe county ya Kisii senzema yo bacheno igetalia bakakwana mirobire babegeta abne ward yibino nitukulia reto igatwa kwanda masomo tari masomo ka yegerasi kone gotor twa semana botora semani bado na kyoko kachano nenibo kone tukana na twa tene to koira wika mugondo tora semani goro yamangana yerira ba soil heritage to ga to so mani rero litukori ange twa koira wika sedichiko tubate constitution tubata machiko tuanyarigereri na kiale ndwaro jina umoro muwasiri boborendi bwaime kitore kindike nandi nali fogeti amangana ali bateba bonango jaga baro torusi bango gete asemari kisatubigete ase bande kwikatura butoko tebe ngereki anyarde ka korusioro litukuri chumarinde litukuri chumangete ne bwatoke obori kemiso motang na bago denga kyako kanyerera litugerio asetengo na se okoligamara na so wetinya ebigari enerituko lichuma buna botambira ndi kwenyorana Joshua uta nere mamba kuruwario mbokomu babune mamba umale mbibune simba okwenda kibuna mali ogine chibicha gojera senjera ya bene asemambi ya kera lituko ya Jumatano litukuri chuma asomoroberio bwensaje yetoko ba maiga tato twende kibune bintu byonsi bya gojere asenjera ya bene ngira na sesimi nambe yeri gorabuni noje na pasta eneli anyora vrombogita na wawe na siku njema kama kwa wadena wawe na siku njema kwa wana mesigi SDA wanataraja SDA ilio ndiye KSDA na Nyamage wote nikiwaambia wafanye kazi kwa bidii oyumba seneri anyora wadena ababatu waledi tukulige abanyasabato abana mesigi SDA judge wanataraja SDA judge ilio ndiye KSDA judge na Nyamage bonse batu wale elitukulige na bakole emirimo yabo numukia biyasana nindo genere raganga nera ro Kristo rubugusero na tumete ntambe sana lakini ndanya tema adana bwakire Brighton Dorcas na Joshua meitikia mai kweli monene bwanjire nande twaro ritiko lya lero etijiga 3 chitariki 15 mutenyo 11 2023 twatigaire amatuko emerongene na 5 na limo umwaka oyo oake inse. I can see you Brighton and Dorcas very neat mbaka I guess you are traveling abroad. Asante sana adaona lereto etorenie abugana ngumbuto goja bwango ganto gende biya sana asante sana then regarding omongina oyo unfortunately I was away since blackout occurred. I went to Gwerigeria but in the evening same information you have said
it was I had then so gata chikora igeria lakini iweto mugano yo ngaki oro yo kirisia ro urasese meri yaraganga bugusero then arimi yumurubire then tusome igitabu kia aruka 12 ochakere 11 mpaka kianda yego de ngaki Jesus ngaki Nyasaye ngaki Yesu ekarari gweta ari asesema ya Jerusalem ngaki anyoranete n'abantu 10 babwato burwaire bwa leprosi time leprosi go seno burwaire bwa ukoma Joshua I think nabo igase tari burwaire bwa ukoma Joshua ase semo nabo burwaire leprosi ngaki ababwenetie abana bagosomana koru 10 nemo in chapter Luka chapter 17 verse 11 to 19 abuna ande nabogochi okoma korana oyomo nero iranete agakambu yamon tali raisi ayo na arogo grisio karote mangana ayo asensemo yegi bibilia kono majumere gano tobadi ene on this tv bwansuma usi kanoje na Fred Nyandika mosioma tena kutoka Sosera Kisii niko ndani bali na Nemafa Kemuma na Sakalia Makori Moginda abungati ya bali baenda kwa imeyo moroberio asemambi yaboni Kevin Onduko asante sana tena watching live from B Center Umoja Nairobi. By the way leo nimeona asubuhi ya leo abantu kuruchinzemo ao count 45 count 32 count 23 abange sana baenda kwa imeyo moroberio asemambi yaboni mwenzi Mbuyamono ekaro mwachora ndi Steve Nero bwansuma usi ikogendera gutubwati David Kimortina remsemesi yaonera nganyete endingira neri John Kimori inarende kwa rodi gusikwa igura asemambi yabona Ken Gisembere no ale imelioka botambe agutubwati asemambi yaboniga toska ine ndi Steve bwansuma usi mwanjumurira kutwenda kurira SMS yao asemambi yaboniga Nuchenga Blaze Mogi awatema watching live from Islindani hadi tamati na Fred Nyandie kama simauta kutoka Sosera Kisii niko ndani na Meva Kemuma na Zakari Makori Moginda asante sana na wiko na Fred Nyaringita watching live from Bahrain. Okay, Richard Mangi okay from Kurwanyeri nera nwari me yumurobiro na hapo igona naro otumakuru se county ya Wasingishu tawangariga ako watch kuru ensemo ya Eldoret ya rachara kinende nkonyikira nkonyo bwato kandi umachuri gende gutuma SMS gwetira se nambera screen 0792192834 elionyare ko totumera uchumbe na igona boko kwani babere batatu ase enseme yo SMS na boigo so asense moyo mtandao o Facebook asawotonya na Ndizi TV News digital asonya gutubekera comment gabo o share na boigo na boko beka ekiaragari ukubataga ko like ubunenchera ya moyo ko nekinga nora ase Ndizi TV kegima nabo igokora asense meri ya YouTube tonyole buna Ndizi TV News nabo igasabantu ali bachinse chiri chase ko chise cha Michael tobwati gwetrase omtanda mona website asawotonya www.ndizitv.net irunyale osangana nto nyale kwimanya ayale agendete ase orogongo rwagusinde chenga ibiro byachara ari mwanchu murigeria owo twanchira ke gotosio mi asense meri okay Brighton watenga SMS nchiri chaso irase simia tigara chibwatuka arafu mutuma kwenda asense meriende iyo motimoko buya sana Dorcas ngoli kurubunya meuru omosoja odana mambengia atwabo kirebuya serikali etogusweri obogima nebango enyinge ade abana serikali punguza gharama ya maisha na ande keania ebango neraba Kenya babaire bakorera mono ebange yeningi nyore ndo aretete ngwena turasomo timo joshungo ja turasore lakini ndianda kwaneri ebango ningi ekogera ndo anyorete James Kinani oyore economist yani momanyibwa mangana ujumi nazo tabina egendo gekogera obogima bogo kina sense ya Kenya nebango serikali ikobega serikali ego tax mara gatatu kolengana abego tax yange kane usikata tukolengana na James Kinani bunato tebedi yago tax asenzema ya maguta yago tax no na se transport yago tax egarochi kogoro mugati eduka bono ya tax yolio koneri yago tax yayo kugora nande ya tax yolio reta igobone ego tax kilo mundo yenyora chibese chiai agadebone tax ese koruziwa tanga bogima mpako ngeti boigo maite tsikore no nekra COVID-19 ya cheta sense ya Kenya kilo mundo ni gage tembuna
agakanyika bono ne serikali gebegete emeroberio yokunyanyasa omokenya lakini mokenya atarochi igona kyokonyera abantu abange bakorera okorana Dorcas ngori tena eserikali tigeturuserie etogusweri obogima eserikali ari yogera gusui obogima esengorinira 100 embegere ingichere bibiti eyende nkoro mugati osengore egendo ngobeka muno igensema egosuka gochibosyo digatuye tomerende lakini nda serikali nero etakete ekonye amanganayo dide nyaboka ote onde ime yomoroberio asemambi yaboniga nkogete na inwe asemambi yaboniga asante sana Una ingine hapo imekuja sisomi lakini ndio je unapongeza omorobe ni ndio jena Cyrus Ogega alikurwa senzemeli ya Canada uyu mu machoge athena yabekire enguli mono akara thena yabekire enguli mono time dinkiamire de enguli yingo liginde lieterio lakini nero soire miyomoroberio athena bano alikurwa senzemeli ya Canada Cyrus Ogega ngamete Joshua mu maede no ala sense ya Canada na roje neragote abuna insecurity ya Bera county ya Kisii inawatakia akina Job na Naomi wake nice day kutoka Kisii na ragote bana atagerete Naomi na Job batware litukurigia kurwase county ya Kisii totebetire dariao lakini Naomi na Job asemore mwairwe amaiga asemambi yaboniga mwajumuri on this TV twenda sense mirimo tumukorende inyorana rero twagotebine tuchigukwana igoro ya mangana yeriraba ekarabagani baitu bawikase studio gekoraga ensayemo nenus lakini kibaraje mabema bado nabotoko tsoa kera tutagetura gosomia igoro ya mangana yeriraba ase orogongo rwagusi omanyana naye obwaterira libe ekarogosimeke ebintu mbikwama gose nerina otaratumeka nonye nebinte bya usine mbusore mbogo tumeka gose niki otumeke kebe ekigeirire ebintu bya uturubana ase migondo yao ntobate Enoch Daktari Enoch Monda kurwase Enokem Agrovet Limited goikara ase studio ase mambi yaboniga ekatochukwana amange igoro yeriraba nabageni bande mbale tobwate kurwase nsemeli yara ande tubate abande kurwa sensema ya Citycom karajo kwana mangana mange asemambia bino koleta torasiomia sensema ndi studio tosuka usuka digoreterwa mange ikiara mange yo tora sensema ya magaset kolende bwatana kikorakense ya manenus ngoja bale ase studio toskene ndi studio bansoma gusi toenda sensema ya studio nde ya kabere gwena tore asentu nde ya gata ya kabere asensema ya magaset Ndizi TV ubwansu bw'omugusi Ndizi TV ubwansu bw'omugusi Nigo bono ya nikirundekerene nego kurendera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Makori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite koda ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onture ilio yao igoiko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu uomugusi Egera kogendie gari na Sunshine Driving School abuba nchireni kiumbegia NTSA wago tumeke curriculum ya NTSA instructors babo nigo bari certified chigari chikolire maintenance buya nigo bakurwa basic mechanics mbabu atebirasi bya maambia na boigo bya maragoba nkwegeria bari A2 chipigipigi B1 light vehicle C1 light truck na D1 passenger PSV na
nabugwa kana ngora boigo mbabuate refresher course na license endorsement onye gutagete kwigira weekendi mbabuate birasi nigo bare omuchubo sungo Gusii Dulux building lirongo litangani opposite Zonic Hotel Chinsage chinde ngamona Nyamarambe na Kenyenya nabuko bakresimi asikina mbechi Sunshine Driving School. We fulfill your dreams. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono nabukura ryubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echuchira sorogo nkorwa Nyanza nabuigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio to wikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe kwikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujya ibintu byose biriyo gukorera imirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate kitali cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igokubeka sinyasi bune babu egikoni living room naboigo echikobe kwesiko mbabwate sanitary wares ubuna chising chibakuri chete cho chonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer naboigo chiri spray paints no chire mbabwate chibord ubuna chips and boards MDF boards na chip boards ebinto au biokora plumbing buna PVC joints, PVC pipes, na chi water taps chonsi, no chire. Boigo, na boku gura chi cutting rods, hood screws, chigulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore, old Sansura building, angena Kisii main bus stage, gusua Kisimi, ase namba, enoti sano nebire, eye mokianda, inye isano, enoti inye isano nemo. Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambiya muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubiriyo yaitu yonsi chinsemero ngeberenenge bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abunda isi veke nambeye asesemi yao enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elioto akere nabasaki baito baikasuri na kubekoro boti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime negenteki ya konyore bintu byo gutumika aseduka na negenteki ya muno konyore duka buna Capital Lights and Electrical Limited ejeko nya chitaya chiwaya nebintu binde binge byo gutumika asistima nkoni yabale chiwall brackets chiwaya cha East Africa cable CCTV full moon floor lights extensions panel lights 4-feet tubes and 2-feet tube key sockets na room heater chifa snake lights, garden lights, fridge guards, chandelier lights, security lights, na solar floodlights. Banyore imeyumu chukisi opposite DTB Bank, angena Shell Petrol Station. Napokuba kirisimi ase namba enoti sano na ibire, enoti sano nemo, inye sano niseto enoti marakabire. Capital Lights and Electrical Limited, where quality meets the purpose. Nyabeta kira ritu korie wiki kurwa Jumatatu wika Ijumaa chinse ibere nenusu chiabotuko ime ya Ndizi TV Nyabeta toba isawe chanda asura nyore chikeki chiogo chengera emeyega yawo enyorero bokole liborobu ya aseduka ya Villa Valentino woko koroseria chikeki chia kerengencho aseri igori ritari kogoita
ngorosi atore chikeki chimeyega au unna chikeki chimeyega yenyangi engagement cakes, anniversary cakes, birthday cakes, themed cakes, corporate cakes egatiye chikeki chinde chinyinge ningore nyorere keki ngi yeyokugania kwao asogo tutarira samaga chauru complex yogotoka imeyo muchobosongo asamange gosekobeke oda yao twakere simi ase namba enoti isano na ibere enoti ibere isano nemo isano na ibere eyemo isano nemo isato gose 0702267163 boigo ngorotora megerio yokorosia chikeki no kwerikia nigo kogenderete tonyorwa Villa Valentino enyorere keki nyansu na boigo eyokuganya kwao. Mwana mwanju muri on Ndizi TV and on sia so yana chika kichaba ngo kwari ne asomuru mwanone biyogo jagira litukuria Jumatano ujagirense ya maneno sumbaka chinse to nenusu ase kira litukuria Jumatano ngo kwari nkanda ke komi kiromondo na watu mwati tuwe chaya eseke no kwanya ko fa itinyo mocho bonyanzi niko zombi cho bonyanzi na cheka kora taibwe muchi ono ngamek song na chirusi gega no to kora tabo kindu bakirengenjo badenga kibaki netembere mu kibako dire barigirie birogo osinani kibalenge to jokora ojasa matukwari bosingo it happened ngumbuna alenga bakantumire tigiti nje wa attend interview nje na ganchire gutiga gotoka nkali ondonga Christmas Muntu na temete sana utolindoro cy'abantu sababagima igarenge ko kora ibiasara byokonye bituma n'ekingende Omuga none kera ritukure Jumatano eseye munenusu ya maragoba no muiroroye ritukuri aramisi chinsa isano ne mucha mugaso na Brighton Makori nendo twesa familia buna toba mondo tagete bintu gete binene tangandi atagete gente kenena ali tanga okora daro jako muchu Esukuru yokwegelio Burundi bwe Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanye buna mpabwa tubukorera ubya asibirengo byo Burundi bwe Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bwe Kimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bwe Kibus CE heavy trucks F PWD Chiabantu bali no barema bwigomba bwate short courses cha BCD na B executive obuye bwukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chinga kicere cyonsi uratakase rituko nigo bagosomya umwaka mugima aborukiya babo nigo banjire n'icyumbe kiriye gikurigera y'ubusera bu Burundi bwe Kigali gia NTSA bwigo nkwigirure asense mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imejoro gonguru Gusii asebali imeyumucho Kisii asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kiwoge Junction na boigo asumucho Kilgoris mbabu ati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Ndizi TV Ubwansu Bw'Umugusii.
Mbiya mono mwancho murigire bwita Kisii and Ndizi TV asoko gendera kubwatia omoroberio obwensakia nechinga kichindi nande ngo kwarigania asensemo yende ya magazeti asibanto gochugo kwanira amagazeti gosari amurikire asensemo ya magazeti unatoa kumanya bwatangane muna abagandi baito ngo ikabare ase studio etunyale go basomya na kyobolemi asoro ngo rwagusi unabotambe to maitenga asensemo yobolemi omugusini gagochia obweto masana na kiebono mna Ndizi TV to korigereria chinsemo chonsi tonyale kogosemia ase chinsemo chonsi ntogosemiri chikorioka togotige ko cyane gitansemo ya mugondo na kito koirera chinga kichinde twara gosemi nga kyuboremi Bobwante wakolekana ase chinsemo na ndochinga abagandi bitu basoire goswa ase studio kolende toko koira sensemo ya magazeti ga ya masa ya moiga tora kwanira abira tatosobora rana rya murekeire nyuma baadaye ntonyale kogenda asensemo irinde yabagani muna botambe ngo tware gazeti ya The Daily Nation buyazano mwancho muri Ndizi buna botambe ngo tware gazeti ya The Standard ko neto tarasio miororo mbara bari twenda somotimo ko barabatomire chuchumbe cyabo bana butoji somekera ngo swatora sensemo ya magazeti kuigura bagani baito baikire studio abigeri nyausi odena kurujita ohema nyari bari masaba bwakire buya narodana mbusurengi ya kurubonchari bumwanja niko ndani bari imeyomoroberio Denson Onyanja odena in akona sis nyamwe yamura odena morning all guys biyamono naye kerole imeyomoroberio asimambi ya aboni Grace ngo introduce yako na ndeno jwatumire yende biyamana kerote bano ole imeyomoroberio Didi Nyaboke odena Brighton na Dorcas na Joshua na watakia azubuhi njema nikotokanyete abageni baito batosemie igoro yamangana ye eriraba asante sana ngo ikabare batutebia yua mange ngoro na kitotegere kurierira barito ngakio mayanga kirire na afya usinga kindirwarede mbusurigode direko beka ayonsi ekaro baikira se studio konde twenda sensemo ya magazeti asemambi yaboniga tuminyokia biratato rero ndochi kwenda ase magazeti memono ekiagara bageni baito already baikire nigo turachitogo chuteri asemambi yabone kurende kabe imeyomoroberio nandikanya gokombosiri bolia oli rachikobolia bageni baito asemambi ya aboniga twenda sensemo ya magazeti asebeje ntangane ase gazeti ya The Standard mwanjumuria nigomurekedena inga kyomo subade Njeri oli obwate gose ogosukwana kwa ndete igoro ya maguta ngakibona gote ana 120 hours chiaye chanyarete chigo tumekwa bobe ase akageire gose agote abuna nigabete ka wochererwa nabanyanyimbo anene bekyombegeria DCI korengana nere ne ekragete ase kambero kia Mombasa litukregoro ni agote abuna dispute gendrete igoro ya maguta ali aringa se bot ya Mombasa na yaye Goikabono eretara manyangi kende yonsi akobuniwa yuri ya magutari ya 17 billion ali aringase boti ya Mombasa ebichane maswadi yi aninjeri nero chodira abo abokoro lebicha yayo mete bichango kwanera mangana mange abokoro nanigo abwato moichano no obwoba ase omoyo oye ayunaro ndoje airoborito osinadiringa nali mwamu asiga seti ya The Standard bego ndoje moraibwa mobwasi miro moja wa Kenya Raila Morodinga niganyarire gako wa ekinago se pato ya rengi goro ya Kangundo Road ayundu jona soma asobo imekaro to gorega city bego murai bwense dokugera muto no murai bwense ya Sudan nigobono baikerire okuiwana igorona ki bakora lyo morembe asense ya Sudan ayunara ntonyanyore asinjira yobekeno kitoranyori bagatosome gochi ime egaseti ya The Standard boigo nindoje iga ase egaseti ni murekirete na kibono abanyanyimbo ose amajuni asense ya Kenya agendete kuri uniform eri eraba bwenere kero bagolikana uniform eyo nigera chigo kinya image yabo osokorekana kwabo ase ense ya Kenya boige serikali nigo yarekana buna 74 billion nigo chikare nigo chiarirwe bato ayendo junyarire dinanga kikanyareke go city oboroso bwichibesejo 71 million iniga seti ya The Standard erigete ase ebeji entangani obata kananike minano kia ensengima ose World Cup gegendete nigo bono abaki ngo bagendete go chorwa abo bago chiko gosoria ase ngo yeyo ya World Cup iyo eroberi ujasa matuko alebosio omwachumali aindo china aramurekeire asiga seti ya The Standard emambi yaboniga kinda nyore biro ningiyoreme lakini kinda nyore biro nago chuteiri ayarenge ase bejintangani ya gaseti ye ya The Standard
Tukwira na se gazeti ya Daily Nation page ntangani ni gobono molekirete igoro ingaki omosubati ne aningeri oyobete kago sira gusika ko bakinabdi na banyimbo asebono awotebanga emngaki agusakweresera naki esavari ya matukane eyo asabete gakoirwa asatamanyiri naki yaringe enkongu musubati oyo aningeri ni garo munyabiashara sensemo ya mocho Mombasa asebo igo anyarte koba agako gusaba koro bonjure abwe biashara au asensemo ya mafuta okorare biashara bigo ne byechinda namone bintu binde ochi ase chinse au Dubai, Russia, Israel, Kenya, Uganda amo ne chinse chinde igo mwanchu murigeria naramorikeire ase gosenere ringana limwamo ase gazeti ya Daily Nation asebono badigete bagosiba korokia obosio oboyorore nere obegete amafuta obegete oda ya mafuta aisa inechi bilioni 15 ibere asebono asomono wikenya bo badigete nga the face behind 17 billion fuel nere bono aningeri barogeti obosi ibwaye igobono babo igoba kwera na kyabete kago ikase obosi obweke gambiro ari tukori goronse county ya Mombasa asebono abakago abantu batamete ngai ari konye kolende igoro na chetego na goikase kigambiro asebo igo airete ngai konyare na boigo mechando kyabeire kagwetera na boigo asepeje yo nigo aninjeria batenga ngaki abeteka ko cherero goseka kako umizwa koboligwa akwane ekene kose akwe na boigo agatebi nga to gochikoira na korabana ba konye tori gochikosiboka no gukwana ekene manchu muri na ramurikire na boigo asepeje ntangani nigo boigo emolekerete na kimo waziri boborende bwime kithure kindi kibono achire korigereria osarigereire amangana ari abetaka kubwatukaze gazeti igoro ye chibesa achabete chikobe kwasi chinsemo cyo wakanira amasakara ari muimo asensemo ye serikali kolende ni gachete nande akarigereria ase gazeti yo abwatugeteri tuko ria igoro asebono abeteka ko Rusia osikago Kenya rigo riri konye abekire chibesa chirikonya abekire ase masakara anena ase kibande amone chi passport amone bintu binde nigobono akianeti kolengana ne gazeti otenga konye bwakaniri Aye pande kereke gosira kwenye bwakaniri aba Kenya 20 mara 20 gose mara 20 ase yarenge emi kolende bone kereke asiri kwale gochiko bwatu kochiko kyoya gose gochiko kerigeria nande ya kabere obwate chishiringi chiri bwibere bono engane yinigo yarigeretigwe nande ase bono akane tirigori na goiki eribwe ejemo na boigo bali gochiko bwata ebipande ase oboya bono nigo bagochiko bwatera na chishiringi chimi isato ase tangani abegete eribu ejemo nabo igo ase gazeti yo nige molekirete iguru mu waziri bo wensemo yo basombi murukomeni kipchumba murukomeni asebono akare go tebanga ne serikali eri enkoro igose ya etete nero ya gerete gose ya korete amagendero osobwaga chibutarenge obu ya asensemo eri ya Jomo Kenyatta International Airport asebono nigo bona kubara umu asobokorari obobe ase airport yo egentu bono keirire nonya na magachi gose amabati abo asoire ko otonya amache gochanyo gose asa abantu bali bagogenda chise chisuko abatali bakobera bona amache ni gasoire kosoa ase ensemeyo egento bono omo waziri oyo atebirenga asengencho ye serikali yaite ayana neregerete ayonsi agokolekana nabo igase peje yentangane nigo emolekerete igoro ye chi family ase ensemo ya Budalangi Imeye county ya Busia sebono bagendete goetera aimechando ya amache gose bagoetera aimechando ya maliba ayibono abeirega kubachanda sikeke tambe maiga yenyancha ya Lake Victoria ko bagora chimbebe chiaya na goso ase ebinyoro kolimeri ya chinyomba chitari chinke asebona bamenya bube nseme ya Budalangi bono bagendete kuganya serikali gose kane benyole na boigo kubakonya asekeri babegetema chiskuru nabo igo kubwatika munembure nyinge ya erinino nigo bagende tukotwara oboba obonge nabo igo ase peje ntangane nigo bono emolekete na kie serikali ye county ose serikali ya Kenya bono ya beteke gwakana chibesa chibilioni ibere ase bono eloni etaimogeti 2 billion ase eloni eri etaimogeti gose takorete kende
ayo manchumuri ninchi kumanya ase nchera yoboime nabo igo aninge serikali osase gazeti yiga mulekete serikali ya Kenya kwanza asebono ekiama kya UDA kenete ko ne kiriberera se nsemo ya Central Kenya asebono baukana okotwara kwa abo saba konyi bechi party yo babere ase ekiame kyobono batenga bago chiwancha abantu babere na bubale party ni deputy party leaders ase kiame kyo mwanchu murigeria inara murikeire osairo volto ase gazeti ya Daily Nation ngonyora chinga kiningo saime na boigo nkumanye ase boime mono biazano mwanchu muri on Ndizi ndo atene to kuminyoka mono sana singita bagene baitu baikira ase studio twarenga ase samyoko yo chuteria magaseti asuko kora ase gazeti ya The Standard beji ya kabere ni murigete goro yo muswati yo njeri aninjeri usumunya biashara ni hata abana ni gata yatibuna achoro bogima osachora maguta na gotete kumanya mange ngakyanya ardeka ko batocha ari usika ko chorerwa anyasome ase beji ya kabere yo monogari bwebunge ye Senate Amazon Chief King kerarenge omo governor bwe county ya Kilifi niko bona kare ko mochikubuna na tumegete chibese chibobe asebono ekina kemo rengete buna na tumegete 140 billion engagiaye ina giachakiwe gotegererwa iguni gwetena nga kijipasu chikori chibesa sense ya Kenya nyanyora se beji ya kabiri beji atunerie muregetena kibono oko mochani gati yo musubati aninjeri na abatenere bakanya post authority ko gendreda igoro ya 17 billion amaguta alia sense mo ya Mombasa Nyasome beji watu beji ya kane ni gobona ikigambirika nyarige ko mokonya Raila Morodinga kurua konyoreki inga kiaye ekero bono alia sensemo ya Nairobi ya Nairobi anene ekero konyora omuntu gitatakiri kuire kine ekigingekyo esomero manyana ekingenge ikyalenge ngagi Raila bona nyarire kakwewe ekigingeki kiaye ande anyarire kago konywa nekigambiro konyoro bole mobubu achire ine beji ya kane beji ya gatano ni eri murigete na kimura ibuense Dr. Mruto na Albra banyade bakubeko mmeroberio yogo chiko konya osiyo kuirani omorembe asense ya Sudani boigo ense ya Kenya nense ya Romania nikobono ya nyarege kobeka okoigwana kwebinto bine na kibaho chikokinia okubwatana wense ya Kenya na Romania ayini garase beji ya gatano beji ya gatano maneri murigete na bono nigo ya roganelio roje ni liberani oria ono kiwase idiene kiwe ase kiama kia UDA kubwatikana nobo chori baro bertiko kora chitariki kianda omotie nyogoja boigo kibaho kana buna ngaki batatageti abaraigete bae birogo soboteneri bwe kiame kyo gia UDA beji atano atatu nade ngorero raneri murekete igoro yechi uniform chinya usichianga chinya cyabanyanyimbo ajiko titagere ko rosigo sia sokiwe asenze ya Kenya karaba tabuna nigo chikari unique ayonyorere ase beji ya gatano gatatu igaseti ni ya The Standard na mange arase gaseti ya The Standard konde sale biro bya nenje bya chararire na ndendo jina tigangorera abo bone nyorere copy yao ya bene pwesomera mange ikiaranje ni gonale gogoja chuteri ase mambi ya boniga kurwasi gaseti ya The Standard tukwirina se page ya kabere gazeti ya The Daily Nation ni gobone murigete chi family wose chinka chi asensemo ya Budalangi yo gotoka ese county ya Busia abuna chigende go chandika ase emburi nyinge ibendere kwanekiwa asensito ya Kenya asebono chinyomba chabo chabeta chikolimera asa mache ase nyancha ya Lake Victoria bono yabetege kubagora chimbago na gosoa ase binyoroime na boigo kuboria abantabu omorembe ase okolimeri chinyomba chaba na kuborwa ase bakogenda egento kyabairete na konganya gochia ase skuru iyo boroso ya Budalangi resenseme yo ase bono bagendrete kobeka mase enseme yo na boigo ase page gato nigo boigo mwancho murigere ganete kumurikira igoro iyo mugano waba menyibe enseme yo ya Budalangi ase bono bakwerera ayale bagwetera buna serikali etarabaikera na boigo buna babwate okugani we serikali kobaikera na koba omwenso ase chinga kichu bagante gwetera amakongu unenga kiyiga mwanchu muri tokaende tokwenekia omochano bwembure nyinge asense ya Kenya na boigo tugosika moto ase page ya kane nigo boigo imurikerete igoro yeriberera ase ekiama kia UDA asoro gongorwa Central
ase bono bagasene kogikiria ase gosogweti wa kweri chiko kukokana iri gochukweti wa gose birengerere ebya abara ikora se kyamwe kyo kugani kotwara aba deputy gosaba konyi babere bekyame kyo kolende abara ikora sense meyo ya central gobono bagasene kogikiria enkwane yo ase tenga mbaganeti gotwara abara bakonyi babere bekyama kya UDA ase bono bagendete kwe aregani ase bochori bwabo obuburachi kokoba omotinyu 12 chitariki kyanda nabo igoto gosika moto ase page ya 5 boigo nige murekirete naki chinkwano chiri cha bipartisan chigokora kolika oroboti rwabo ase tukoria lero ase bono kagere gochukubwatuka oroboti urugochi ase omorai gwense Dr. William Ruto nabo igo omorai bwekyama kya ODM Raila Odinga nyuma oroboti urutaraika ase bunge nana amone bungeria ya senate irunyale gochi korigereriwa bigo mancho yo morigerera nika biga gukwana ngaki ekya ose ababwatani bazimyo boigo bagase ne kokikiria ngamba gochi kwancha kubeka sei konyera boti orundo gochi gukwanira amaganyo yaba Kenya na konyendo gochi gukwanira igoro ya uchumi yense ya Kenya nabo igase page ya 5 niko biga morekerete igoro yo waziri bwense moyo basomo Kipchumba Murkomen na kiamochiria serikali ya etete nero igerete obokorari obobe abogose yarwete abokore obobe ase egeti kya Jomo Kenyatta International Airport ase bono yaete aba contractor abo babete bakora egasi etariengia ase ensemeyo ase bono boniga bagendete gukora gose amaonchoria ase boigo bokwagacha kwane kinga nkorosi bali buya nabo igo ba machiria serikali yo ase okobeka ebintu gose okora ebintu bitaikiranete standard gose bitari ase standard eri eganiri igokore ase aba Kenya anana ensemeyo ya Jomo Kenyatta International Airport gosika mutu ase page ya 5 limoni gobone gokwanira igoro ya maguta asebono aigendete kweresera enaki serikali yonte ko nekinga ngoke anede gosenkwera abakenya muguso asebono ekyombikerikia April bono kya bwatogete gosekia ngenchi etikomenta amaguta ase semo kolende ni gobono baruseti shiringi bere asense meri ya maguta yetaya naboigo ase diesel sebono batigete petroli ase yarenge na abwatanga bonande ikini gobone ki ekyombeke prake go chikubwatuka oroboti ronde chitariki 14 motinyo 12 anali chinga kitora chikomanya gose bono nigo barachi kwendera gokei gose nigo barachi komenta nabo igo mwanchu muri ase page yu ya 5 limo nigo boigo molekerete igore mo wazibo bendi boy make kiture kindiki ase bono aligereirie lyakabere gazeti lya beteka kubwatuka abwatangani ase gazeti ya beteke go ikiwa bosio wiki gambero sebono anyerigeri nagokeania chibesa chiri chokori ya masakari ayengencho ase serikali ya Kenya ebune bipande chi passport amone chi birth certificate asebono asoire gokeania amali gosabwa togeto egazeti yende abugoro egokwanera igoro yogokei amagori ye bipande asebono abwatangani ose gazeti entangani nigo yale goteba buna abwene omonto oli ogochiko bwata egepande ase entunde entangani nigo bana ali gochi wakaniwa elibweyemo kolinda se gazeti ya kabere nigo bone gote barachi wakana chishiringi 13 nabo igo konyege pande kyao kya sirire ase gazeti ntangani nigo kwali gochi wakana chiri gwibere kolinde gazeti ya kabere nigo bono era orachi wakana elibu eyemo omwanchu muriga nigo bono ogochiko kokorachi go chakya osoko lemere mo gochakira mo talikia yamo omotenyo motangani omwaka 2024 igone January mwaka gocha nali bono era chigochaka gukora emirimo kolende nigo abakenya baire libaga lyogo rwebirengerere byabo goika chitariki 10 chomotinye o 12 omwaka oyo ebali obirengerere byabo igoro ya echibese chebete chikobekwa sense meyo ya masakararia amuimu ense ya Kenya nabo igo mwancho page ya 5 kabere ndoche molekirete igoro ya mafuta mosibati ncheri asa kwerera igoro ya mafuta ayo abwate
obotutukanu ase ensete Kenya ase boigo agukwanira naki abetega koirwa n'abantu atamanyeti na koirwa sensemo atamanyeti na boigo ogotuka kwaya na boigo ogoikwa ase kigambiro abugoro na boigo aga kwera chinse chiri abeire ka okora ubonchoria gochi na boigo ase chinse chiri abeire ka koira bia gosaba kora biashara byaye ororo mwancho mulgiria nganchere ntigere gaiga akoba yebiro na bogo esomera mange ase gazeti yekiagerando chibiro bitu bikase nego charara na bagandi bitu baikira ase studio yote tutwa chinsa chinyinge tugambere igoro igende merogo siyo ya maraba ase county to Gusii kiagera obolemi nabo obonda nabo igo ese gazeti yega nabo konyora ase esomera na ki ensemo area citizen egase ine gokora emeroberio yokene kinga obokora libwaye ngoikera wole abakenya ase chinsemo chonsi Piyazano mwanju muri Ndizi TV tuwarenga senseme ya magaseti asenseme kugochuteria ikiarebero bitu bya mnyokire asinini byakire sana mbano tonyorere abageni baitori bagari nene andirisa ine tokwanda mange igoro yobore mibwaito tokwanda igoro yeriraba atumaena ndiriraba ligotwara afya abora simeke bituma onyorira bandi bwati afya abora kole kende obeke no obuoyo osobeko obuoyo bonge bosariraba ayonsi experts usaba manyinko chabare ase studio ase gerebo siwatotebi ayuamo namange lingana lyo jani ndina amangana na bete marani ali tukurigoro somusacho yomo akageire goita omurugi murumu abo osemuka murumu abo na abana ingana ntobe to kuri bwateri ekerotorojina ebisanga bune ibigenda gukorekana asorongorwa gusikorende tiaturaenda sensemeri ni studio to kwirana to soena bageni baito ase studio ase mambia bona toska libori ro gani ko libori ni gora libori gwetera sena mbeyira ase skini igora bu ya 0792192834 to kwirana bayo ningote platform jeto je online ena Ndizi TV bwansu pomogusi Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi nigo bono yakonikiru ndekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bwogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Makori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bw'omugusi bitume bingyameti bono nari twari gutwara ligesa ligiye sengenje mbura nero ubuye bitakabike omongina baskaria ngatuma ite na chiri kuri bitume byao mbyameti arafu amakonda utagutiga gutena kina abugire nkona gote kiga nabo gete mambia bya chanchiru amakonda achira kuri bituma ubukende bano no bwachira makonda imogete kero bukende bukari nari na makonda akoimuka bone siri ne mongina baskaria ntagete toimoke mapema kenda etuke kurukunga enokem agrovet ego twanyeruka enokem agrovet ego toko mochubo songo no konyora mariogo aya gwita makonde amariogo yoboke una chingende chibona cyangere ko ligisaiga manyarora kyakakire ko ligisa ko barira ngoyo bori obuya ogo syarire bituma byao bichenje bibe bimwamba amina tari obuyo bwoka babwate bakachindagira chichombe babwate bakamariogo yechombe babwate kirege na eta moisonde gari ngaro ngombe yao nero nga yangire ko nyari kanga bwata magecha
ngochisibiande kolende gote ngochisiberia amache ya yo mongina omogeremi bwonchorire na Enokem Agrovet amina Niki maine tarira Enokem Agrovet ime yomuchukisi ilionyora mariogo yugo sialire bimeli indagera nichi supplement chietugo empego yetugo amariogo yugo sialire kenyambi chimbusuro amoyo ebichuchu byogo tuga banyore asinyumba ya Kisii Kenyoro Farmers Cooperative Society angena Market Plaza Orusageronde Nigorore opposite Shell Petrol Station formerly Falcon Petrol Station na Boigo Bachagiro Orusageronde ensemo ya Jogo angena Jogo Primary School Gusoba Kiresimi Enokem Agrovet Limited growing healthier futures one harvest at a time akitika wanomi nyokengende kai omongine ro wachire tikangende tukanalerio obuneka ya tikani akangende omwanchu muliriria bwe televisioni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriria televisioni yao na mbegemo yomunwa bweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania wosoko menta na bogo toikera asugo twakiresimi asinamba enotisano na ibire inyisato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na bugo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sichia bisichito ekyo kirebo siobwe chiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu Ndizi TV obwansu bwo Gusii. Unahitaji shule ya kileo kwa mwanao atakayopata elimu ya viwango vya juu. Hurricane Academy wana viwango vyote vya madarasa kuanzia ECDE